Nyob zoo rau peb ib tsoom me phooj ywg los yog ib tsoom niam tsoom txiv nej txhua leej txhua tus. Es ntawm no kuv yog Ntxoov Lis, kuv rov qab muaj ib zaj dab neeg los pub rau peb sawv daws tau ua kev lom zem nyob rau saum huab saum cua thiab. Nej sawv daws txhua leej txhua tus los yog cov niam cov txiv, nej sawv daws nrog kuv mloog zaj dab neeg no thaum pib mus txog rau thaum xaus thiab seb nws muaj lub ntsiab lus hais li cas. Es nej sawv daws txav lom zem rau kuv thiab nrog kuv mloog ua ke, thiaj muaj kev lom zem rau peb txhua leej txhua tus kom peb muaj ib txoj kev kawm rau peb txhua leej txhua tus. Qhov zoo kawm los peb ho kawm thiab, qhov tsis zoo kawm los thov nej cov niam cov txiv muab tso pov tseg thiab es nej los txav lom zem rau kuv thiab peb mloog zaj dab neeg no ua ke na. Es zoo siab ua tsaug rau tus niam tij uas koj tseem fij tau koj zaj dab neeg tuaj rau kuv hais. Es kuv txawm tsis txawj hais los koj yeej cia siab ntsoov hais tias koj yuav muab koj zaj dab neeg rau kuv kom kuv hais. Es kuv txawm tsis txawj hais thiab hais tsis tau zoo los thov koj zam lub txim pub thiab es peb hais tau zoo li cas peb lam mloog li ntawd na. Peb sawv daws mloog ua ke, nej sawv daws txav lom zem rau kuv thiab pub lub sij hawm los nrog kuv mloog thiab peb mloog thaum pib no mus txog rau thaum xaus thiab seb muaj lub ntsiab lus hais li cas. Zaj dab neeg ntawm no yog los rau ntawm kuv thiab kuv tus txiv wb lub neej thaum wb nyuam qhuav, es tus txiv uas niam txiv ib txhis raug ho muab tso pov tseg los ho los yuav cov me tub kwv tub tij los yog kuv tus txiv ntawd, wb pib ua lub neej tshiab ntawd los mus. Thaum ntawd kuv yeej nco ntsoov hais tias no peb yeej muaj kwv muaj tij, muaj nkauj muaj muam, es peb nyob rau hauv lub yeej thoj nam tawg rog, peb txhua tug sawv daws nyob txhij nyob txhua. Es tej kwv tej tij los yog tej nkauj tej muam ntawd, lawv thiaj li xam phaj mus txawv teb chaws tag. Es vim yog peb tej zaum yog tsis qham daim ntawv los mus noj qab hnav zoo, es tsis qham daim ntawv los mus nrog luag muaj txiag nplua nuj, es thiaj li nyob rau rooj teb no, es los ua liaj ua teb txom nyem ntsuav yam nkaus li tej niag mab daum ua liaj ua teb xwb. Peb txij li peb nyob hauv lub yeej thoj nam tawg rog tau muaj ob peb lub xyoo, ces peb ho nce los mus rau yav toj siab, peb los mus ua noj ua haus. Los xav hais tias ib txwm nyob rau hauv lub yeej thoj nam tawg rog es tsis tau nrog luag ua liaj ua teb los tsam no twb los mus nyob rau yav toj siab lawm, yuav los mus xyaum ua liaj ua teb, yuav los mus xyaum nrog luag qab zej hauv zos ua kom khwv li lub teb lub chaw, es thiaj li muaj mov noj. Txawm nyiaj txiag khwv tsis tau los khwv kom es tsuav yus tau mov noj thaum niaj dhau xyoo tsis txhob tshaib plab, yus thiaj tsim txiaj li luag tej. Es yus niam noj ib pluag tag los niam ntim su rau hauv lub kawm, es niam nqa rab hlau los yog rab txuas yuav mus ua teb xwb. Niam rau rau siab ua teb, es qhov me mov noj ces twb muaj noj thaum niaj dhau xyoo tsis tag. Tiam sis txom nyem nyiaj txiag, nyiaj txiag khwv tsis tau, es thiaj li zoo li tej dev chaw qab rooj, cas tsis txawj mus txawv teb chaws es mus nrog luag muaj txiag nplua nuj kom tsim txiaj li tej mab tej sua, es yuav nyob rau rooj teb no es txom nyem, es tiv kev nyuaj siab kev txom nyem thaum niaj dhau xyoo nyiaj txiag khwv tsis tau. Los peb tej nkauj tej muam ntawd nws mus txawv teb chaws tag los yog tej kwv tej tij, lawv mus tau muaj xya yim lub xyoo, lawv kuj hlub txog peb cov nyob tom qab uas hais tias peb nyob tom qab txom nyem heev, lawv kuj muaj dej siab dej ntsws rov qab los saib xyuas peb txhua tug. Yeej zoo siab ua lawv tsaug hais tias lawv rov qab los, lawv los txog lawv kuj los saib peb nyob tom qab txom nyem, nyob dai niam dai txiv los yog tej niam tej txiv, peb los ua noj ua haus nyob rau yav toj siab, es wb ob niam txiv los thiab niam thiab txiv los peb lam los sib ntsaub nyob rau yav toj siab los ua noj ua haus nyob txom nyem ntsuav vaj tse khaub hlab tsis zoo li luag tej. Lawv kuj muaj dej siab zoo, tej nkauj tej muam los yog tej kwv tij lawv kuj muaj dej siab zoo, lawv kuj los pab nyiaj pab txiaj ua tau vaj tau tsev rau peb nyob los yeej nqa tes ua lawv tsaug hais tias lawv lub siab lub ntsws yeej zoo lawv thiaj li pab, yeej zoo siab kawg. Tsis paub tom qab ntawd hais tias yog lawv los txog ob laj peb lwm lawv rov qab lawm, ua cas rov qab mus txog rau sab ntuj tim ub. Kuv kuj tsis paub hais tias lawv los saib peb, yus xav hais tias ntshe yus yog ib tug zoo nyab los tsam lawv xav hais tias yus ces zoo nkaus tej niag dab xwb. Lawv kuj tsis qhia qhov tseeb hais tias yog tim li cas thiab, yog lawv txhob txwm tsis nyiam yus tus kheej los yog yus tsis ua noj ua haus los yog tsis hlub niam hlub txiv los yog li cas, es yus twb tsis nkag siab rau qhov no. Mas thaum no lawv rov qab mus txog rau sab ntuj tim ub ces peb nyob rau rooj teb no ua noj ua haus los kuj tsis paub qhov tseeb hais tias yog tim li cas tiag. Ua cas tej nkauj los yog tej muam ntawd lawv muaj pes tsawg daim me kab xev pes tsawg daim me ntawv los lawv sau rov qab los rau wb ob niam txiv los lawv kuj sau hais tias kom tsis pub wb nyob hauv lawv lub vaj lub tsev, es kom wb cia li tawm mus ua vaj ua tsev nyob. Lub vaj lub tsev no yog niam thiab txiv lawv cia pub lawv nyob xwb, tsis pub rau wb ob tug hluas nyob. Kom yog wb hnov lawv daim kab xev thaum twg ces kom wb tawm mus ua vaj tsev nyob, es txhob nrog lawv nyob. Lub tsev no yog tej nkauj tej muam li lwm hnub ob tug laus nyob tag lub neej txoj sia, lawv yuav cia lub tsev no rau lawv tej nkauj tej muam los yog lawv tej ntxhais rov qab los nyob. Lawv hais li no. Mas niam pes tsawg daim ntawv los yog pes tsawg daim kab xev los ua los txog thaum twg tsuas yog muaj lo lus ntiab thiab tsis yuav, kom kav tsij mus txiav xyoob txiav ntoo ua, es tsuas yog muaj lo lus no hais rau yus. Tsis tag li ntawd, kuv niam kuv txiv yug tau kuv loj hlob li no los lus Hmoob yam kuv twb paub tsis tau tag thiab. Es ua rau kuv tej me nkauj me muam ntawd niam txawj hais tau tej lo lus rau kuv hais tias, ua cas thaum uas yus yug tau ib tug me tub los yus niam tos tos yus tus me tub twb tsis tau txawj luag, ua cas nim no es yuav tos niam thiab txiv tsis txawj tuag. Lo lus no yog ib lo lus kuv xav hais tias yog ib lo lus tsis zoo rau ntawm kuv, los kuv kuj tsis tau hnov dua tej lus no thiab. Twb yog vim lawv ua nkauj ua muam los lawv tseem muaj lo lus zoo no los hais, ua rau kuv kawm, kuv mam li xeem kawm thiab mam xeem paub xwb, kuv twb tsis tau kawm dua tsis tau paub dua tej lus no thiab. Es niam muaj pes tsawg daim ntawv pes tsawg daim kab xev los cem thiab ntiab tas zaj tas zog, los kuv niam ua lub siab ntev nyob ib hnub dhau ib hnub, nyob ib hmos dhau ib hmos, niam quaj tag los nyob, es tsis pom qab yuav ua txoj twg. Xav pes tsawg los lawv tej ntaub ntawv uas lawv ua los cem thiab ntiab, nws txawm tsis muaj pua daim los yeej txeeb tsis ntau. Xav xav thiaj li ua ib siab nug tus txiv hais tias, koj txiv, cas wb tej phauj los yog tej nkauj tej muam ntawd, lawv ua pes tsawg daim me ntawv pes tsawg daim me kab xev los lawv tsuas yog muaj lo lus ntiab thiab kom cia li tawm. Es yog li ntawd ne kuv ua niam kuv hais rau koj, es koj yuav teb li cas rau kuv? Saib koj yuav teb li cas rau kuv mas koj txawm teb. Koj hais tias kom wb mus ua vaj ua tsev es wb mus nyob wb no los kom wb ua raws li phauj lawv lo lus cog tseg rau wb ntawd los koj hais tias nim no niam thiab txiv tej hlob tej yau los lawm tag tsis muaj, tshuav wb dai niam dai txiv nyob, niam thiab txiv los dai wb nyob, es wb tsis txhob mus. Txawm yog lawv txawm hais tau lo lus siab lus qes los kuv ua txiv kuv twb tsis hais, es wb lam nyob dai niam thiab txiv. Ua cas kuv lub pob ntseg no qheb ntsoov yuav hnov kuv tus txiv lo lus zoo. Kuv tus txiv yeej tsis teb ib los hais tias yuav hais kom kuv nyob los yuav hais kom kuv mus ua vaj ua tsev. Kuv niam hais rau sab me pob ntseg tom no los sab niag pob ntseg tom no yeej cuag muab ntsia ntsaws lawm. Mus hais rau sab tod los niam cuag nkaus li txua ntsia ntsaws yeej tsis hnov li, tsis teb li. Ua cas sim neej yog kuv tus txiv tiag tiag, yog yus lub neej tiag tiag, xav kom muaj ib lo lus qab zib rau yus. Tus sab nraud uas nws tawm mus sab nraud lawm ces tsis yog yus lub neej. Es yus ob niam txiv thiaj yog yus lub neej uas yus yuav tuav yus lub neej lub khaub khuam lub neej khov kho. Ua cas peev xwm tsis teb kuv li? Kuv hais npaum li cas yeej tsis hnov li. Kuv thiaj li chim siab, kuv thiaj tau hais rau nws hais tias, kuv hais npaum li no, yog koj tsis yuav thiab koj tsis teb kuv li, koj teb tsis tau ib los, los tsis ua li cas. Tiam sis kuv yuav mus hais rau kwv rau tij, cem npaum li no lawm, lawv cem lo lus siab thiab lus qes los koj ua txiv koj yeej tsis hais, tej zaum kuv tsis paub ntshe twb yog nej cov tswv yim ntawm koj ua lawm. Kuv mam li mus hais rau kwv rau tij, txaus ua vaj ua tsev los kuv mam li mus ua, tsis ua tsam ib hnub tom ntej lawv tsis pub nyob hauv lawv lub vaj lub tsev lawm ces thaum no tsis muaj lub chaw nyob. Es yuav tau ua raws li tej nkauj tej muam lo lus cog tseg thiab hais tseg rau wb ob lub pob ntseg. Kuv li thiaj li tau hais li no rau kuv tus txiv. Mas kuv thiaj li lub sij hawm ntawd kuv tseem tab tom ua teb heev heev kawg li. Kuv thiaj muab kuv tej teb qhiav los yog tej liaj teb ua tsuag tsuag tag. Kuv mam li hais rau kuv tus me tub hais tias, me tub, tsam no nej loj hlob lawm, zog los nej kuj muaj lawm thiab. Es tej zaum ntshe koj txiv thiab lawv cov tim ub los yog cov hlob los yog cov phauj lawv nyob rau sab ntuj tim ub, tej zaum lawv ho yuav tsis kam yuav peb, lawv thiaj li cem thiab ntiab npaum li no lawm. Cem thiab tsis cem kawg hais tias thaum ntawd kuv tus me nyuam tub ntawd, nws tus me tub hlob ntawd tseem yau, nws muab daim me kab xev ntawd coj los tso mloog kiag ces mob tshaj plaws, nws npau taws, nws muab dawj kiag laim kiag puag tom qab txaj lawm, nws yeej tsis khaws. Nws hais tias tej kab xev no tsis mloog, mloog los chob siab, nws yeej tsis mloog. Ces kuv mob tshaj plaws li. Tau ob peb hnub kuv thiaj hais rau kuv tus tub hais tias koj muab daim kab xev pov qhov twg lawm mus nrhiav rau kuv rov qab mloog ntxiv. Kuv tus me nyuam thiaj qhia kuv hais tias koj yuav xav mloog koj mus hlib puag tom qab txaj na nyob tod. Tus me nyuam thiaj hais no rau kuv, mam li rov qab mus hlib tau coj los mloog. Tej lus mob txawj cem tshaj plaws ces ua tsis tau kiag, tiam sis ib leeg nyob ib sab ntuj hais tsis tau li cas. Kuv thiaj li mam hais rau kuv tus tub hais tias ntshe wb yuav tau mus txiav xyoob txiav ntoo los ua vaj ua tsev. Es wb thiaj li mus txiav tau xyoob ntoo coj los tso ua pawg ua lug rau ntawm tej qaum tsev puv tag los niam thiab txiv los yog niag txiv, nej tsis tsa qhov muag ntsia hais tias nej yuav txiav xyoob txiav ntoo ua dab tsi, lawv yeej tsis hais ib los. Niam saib ntsoov tej xyoob ntoo ntawd nyob ua pawg ua lug, tej me nqeeb me puas tsav puas yam nyob ua pawg ua lug rau ntawm tej me qaum tsev los tus txiv thiab niam thiab txiv los yeej tsis paub hais tias yog peb txiav ua dab tsi. Ua ua mus ua tuaj ces peb muab tej xyoob ntoo txiav tag los tso tau ua pawg ua lug rau ntawm qhov txhia chaw puv tag ces thaum no luag qab ze hauv zos luag hais tias, es ua cas nej ho yuav tseg lawv cov niam tub mus ua vaj ua tsev nyob? Yog nej tseg lawv mus ua vaj ua tsev nyob ntshe txog thaum kawg tsam nej ho txhaum. Lawv thiaj li hais li no rau kuv tus txiv. Thaum ntawd xyov kuv niag txiv ntawd nws ho xav tau li cas, nws mam li mus thov tau kuv ib tug neej tsa los yog kuv ib tug txiv ntxawm tuaj hais rau kuv hais tias, phauj, es yawm yij hais li no, yawm yij hais tias txawm yog koj muab tej xyoob ntoo no txiav tau tag los kom koj muab tso tseg, es koj tsis txhob ua, es cia tej xyoob ntoo no ho ua lwm yam es koj tsis txhob ua. kuv thiaj li teb rau kuv tus txiv ntxawm ntawd hais tias, txiv ntxawm, koj yeej hais yog, koj yog kuv neej kuv tsav, yam kuv txhaum los koj yeej yuav tau hais, kuv tsis zoo qhov twg los koj ua niam ua txiv koj yuav tau hais rau kuv thiab, kuv yeej yuav kawg, tsis yog kuv tsis yuav, koj hais kuv yuav. Tiam sis kuv xav hais tias koj tsis yog kuv tus txiv, koj yog kuv neej kuv tsav xwb. Es thaum kuv yuav ua lub vaj lub tsev los yog kuv yuav txiav xyoob txiav ntoo no, kuv twb ua zoo hais rau kuv tus ua txiv tas hais tias, wb yuav ua los tsis ua, koj ua txiv koj teb rau kuv. Kuv ua zaj ua ntxeev hais, kuv tus txiv cuag nkaus li ob lub pob ntseg ntawd cuag muaj ntsia ntsaws xwb, yeej tsis teb kuv ib los. Kuv yeej ua zoo hais tag rau nws lawm, nws yeej tsis teb li. Es tsam no es nws ho yuav mus thov ib tug sab nraud tuaj hais rau kuv, es kuv xav kom kuv tus txiv lo lus zoo tshaj plaws hais rau kuv. Kuv xav hnov kuv tus txiv lo lus zoo xwb, kuv tsis xav hnov hais tias nws tsis teb kuv tiam sis nws ho mus thov tus sab nraud tuaj hais. Yog li no wb puas yog niam txiv? Wb twb tsis yog niam txiv ne, es txawm hais tag los yeej tsis zoo dab tsi thiab. Kuv thiaj tau hais li no rau kuv tus txiv ntxawm ntawd. Kuv hais tias kuv niam thiab kuv txiv, nws yug tau kuv los muaj ob lub pob ntseg thiab. Kuv xav hnov ntiaj teb no lo lus zoo los yog kuv tus txiv lo lus zoo. Kuv niam kuv txiv yug tau kuv twb muaj siab muaj ntsws ib yam li nej, los yog ib yam kuv tus txiv thiab. Es kuv xav khaws lo lus zoo cia hauv lub siab. Kuv yeej hais li no rau kuv tus txiv ntxawm ntawd, ces kuv tus txiv ntxawm ntawd nws thiaj li hais rau kuv niag txiv hais tias, es yawm yij, yog tias tus phauj hais li no lawm ces kuv yuav tsis pom qab hais li cas. Es yog koj poj koj sev, koj yuav hais los tsis dua koj, koj tsis hais los tsis dua koj. Yog phauj hais li no rau kuv lawm ces tej zaum kuv yuav tsis hais. Nim no nom tswv nyob ze lub ntuj nyob qes lawm, peb yuav hais tsis tau ib tug twg. Koj yuav hais los tsis dua ntawm koj. Ces kuv tus txiv ntxawm ntawd thiaj cia li mus tsev lawm. Ces txog hnub uas peb ua vaj ua tsev ntawd, niam thiab txiv kuj tseem muab nyiaj muab txiaj coj mus ntiav cov neeg sab nraud tuaj khawb quav tsev rau peb cov niam tub nyob thiab. Los kuv yeej tseem zoo siab ua tsaug rau niam thiab txiv tej dag zog los tej nyiaj tej txiaj uas nws ho muab ntiav neeg tuaj pab peb ntawd, los kuv yeej zoo siab kawg nkaus li. Yeej yog niam yog txiv lawv thiaj li pab thiab, yeej zoo siab kawg nkaus li. Ces peb ua tau peb lub tsev ntawd ces xav hais tias ntshe tus txiv yuav los nrog peb nyob thiab, lam ua lub niag tsev pheeb suab zoo li lub nyuag cooj qaib lam nyob. Xav hais tias ntshe tus txiv yuav los, tus txiv tsis los lauj, tus txiv tsis los, tus txiv nrog niam thiab txiv nyob ces tseg peb cov niam tub nyob rau ib qho xwb. Mas mam li xav tau hais tias tsam no tus txiv yuav muab ua li tej hluas nkauj hluas nraug lawm. Thaum twg tus txiv xav tuaj ces tus txiv tuaj, thaum tsheej qav tag hmo tus txiv mam tuaj ib nyuag pliag rov qab lawm li no xwb. Es muab siv nkaus li uas yog siv tej hluas nkauj hluas nraug lawm xwb. Zoo li no lawm mas thiaj paub tau hais tias tsam no ntshe yog es kuv tus txiv thiab los yog lawv ib lub tswv yim thiab lawv ib lub siab xav. Ntshe twb vim yog muaj tej nkauj tej muam nyob rau sab ntuj tim ub los yog tej kwv tej tij lawv sawv daws es noj ib lub tswv yim rau kuv, lawv thiaj ua li no. Los thaum ntawd tej zaum tus txiv ntawd nws tsis ua, nws tsis nco qab ceev faj nws tus kheej hais tias peb ua neeg nyob, peb tsis yog yuav txawj hluas yuav txawj laus xwb, ib hnub yuav laus zuj zus, nws yuav tsis hluas ib sim neej. Nws tsis nco qab ceev faj txog nws lub neej yav pem suab hais tias tsam ib hnub yus ho txom nyem, nws tsis nco qab txog li no. Es nws nim zoo siab hlo tau kiag tej nkauj tej muam lo lus zoo, nws thiaj li rais lees ua hluas nraug ntxhias rau qhov txhia qhov chaw. Me nyiaj txiag puas tsav puas yam nws muab coj mus pub hluas nkauj tag, yuav khoom ub khoom no pub hluas nkauj, los yog muab coj mus ua neeb kho hluas nkauj los tej me hluas nkauj ntawd niam thiab txiv muaj mob li cas los nws coj mus yuav tshuaj yuav me ub me no coj los pub rau lawv noj. Mas zoo li no lawm, ces thiaj paub tau hais tias yog lawv ib lub tswv yim ua, tsis ua li cas. Thaum ntawd peb kuj nyob tau muaj ib tog xyoo li thiab. Yeej nyob rau kwv tij neej tsa sawv daws ntsia ntsoov hais tias tsis yog muaj niam hlob niam yau yuav tsim nyog mus nyob li no, tsis yog sib nrauj tag es thiaj tsim nyog nyob li no, yeej tsis tau sib nrauj. Lawv yeej tsis nrauj thiab, tiam sis lawv cia li tso luag mus ua tsev li no, lawv cia li kom mus ua tsev li no nyob, ua rau kwv tij neej tsa sawv daws ntsia ntsoov. Kuv tej neej tsa qhov muag tsev npog lwb luas, nws tsis ntshai siab kuv los nws twb tsis ntshai siab kuv neej kuv tsav, tsis ntshai siab kuv lub xeem Meej, cia kuv ua tsev nyob rau ib qho es nws zoo li no, mas zoo li tias nws yeej txhob txwm ua. Es peb cov niam tub mus nyob tau muaj ib tog xyoo li, ces kuj tsis nrauj thiab kuj tsis yuav thiab, ces cia nyob ua dog ua dig, nyob yam tsis raug cai. Ces lub sij hawm uas peb nyob mus rau ib tog xyoo ntawd ces kuv tus txiv yawg los nws kuj muaj muaj mob thiab, ces tus txiv yawg mob mob ces ib hnub ob peb thaj neeb xwb. Thaum no mas lawv muab kuv laim hlo rau sab nraud ces lawv yeej tsis muaj dab tsi no, lawv yeej tsis kiam khooj kuv kiag li lawm, lawv yeej muab kuv siv zoo nkaus li cov qhua nyob sab nraud lawm xwb. Txawm muaj mob muaj nkeeg los lawv tsis hais, ua rau tus txiv yawg tag lub neej txoj sia los lawv yeej tsis kiam kuv dab tsi kiag li, me khaub ncig khaub ncaws, me tsoos tiab tsoos tsho, dab tsi lawv yeej tsis kiam khooj kuv li lawm. Mas lawv yeej tsis hais li. Ces kuv txiv yawg nws tag lub neej txoj sia los lawv cov tub cov ntxhais tim ub lawv yeej los txhij los txhua los tag nrho huv thiab. Thaum no lawv ho yuav kom kuv cov neej tsa no tuaj ua muam phauj ntaus nyuj. Mas cov neej tsa no lawv kuj tsis tau kam thiab, lawv hais tias lawv yeej tuaj kawg, sawv daws nyob ua zej ua zos, sawv daws ua neej ua tsav nyob ua ke ib tug vam ib tug, ib tug yuav hlub ib tug, lawv yeej kam kawg, yeej tsum txoj kev thov lawv thiaj thov. Tiam sis lawv yeej tsis hais dab tsi, tiam sis mas yog tshuav ntawm wb, wb cov plaub no hais tsis tag, es yuav los tsis yuav, nrauj los tsis nrauj, es hais tsis tag mas lawv thiaj li tsis kam, lawv thiaj tsis tuaj. Lawv hais li no mas kuv tus hlob ntawd nws kuj tau tsa lub ncauj hais rau kuv cov neej tsa hais tias thov kom lawv tuaj pab lub ntees no kom dhau. Es thaum lub ntees no dhau tag lawm ces lawv yuav muaj zoo nkaus thaj neeb, lawv mam ua hlo ib thaj neeb kho kiag xwb ces zoo nkaus tus mob yeej sawv tsees, tsis mob li lawm. Kuv tus hlob nws yeej tau lav li no rau kuv cov neej tsa thiab. Mas kuv cov neej tsa ntawd lawv thiaj li tuaj, ces thiaj li muab tuaj muab lub ntees ntawd ua dhau tag mus. Thaum no ces tshuav hlob lawv, lawv cia li muab kiag ib nyuag phav ob hais tias lawv tuaj yeem xa, lawv tsis yuav. Lawv hais li no rau tsoom kwv tsoom tij, ces tsoom kwv tsoom tij lawv hais tias tus nyab no los nrog nej nyob ua neej laus no, nej haj tseem muab tau ib nyuag phav ob li no xwb mas peb ua kwv ua tij no peb tsis pom qab yuav muab xa mus qhov twg na. Lawv kuj hais li no thiab. Ces kuj ua mus tsis mus tsis los thiab, rov qab tso tseg. Ces tom qab kawg ntawd mam li muab uas coj mus hais rau hauv phuj yaim los yog hauv nais npab mam li mus sib nrauj rau hauv. Mas cov kwv cov tij lawv kuj hais tias txawm sib nrauj tag los tus txiv tsis yuav lawm es tseem ho muab peb cov niam tub nrauj pov tseg los cov kwv cov tij lawv ua kwv ua tij lawv yuav, lawv mam li saib xyuas, lawv yuav yuav cov me nyuam no ob peb leej tub es lawv yuav hlub thiab lawv yuav yuav. Lawv kuj cog lus li no rau saum uas lub rooj sib nrauj ntawd. Mas wb lam sib nrauj tag los peb kuj tseem ua lawv dab lawv qhua nyob hauv lawv lub xeem. Tej me nyuam puav leej ua lawv me tub me nyuam ib yam thiab. Nyob tau tsis ntev tom qab tus niam pog mob mob ces thaum no lawv twb khiav mus nyob deb lawm lauj. Tiam sis kuj haj tseem mus los tau thiab. Lawv khiav mus nyob ib nyuag qhov hov deb lawm. Mas thaum no niam pog mob mob ces lawv cov hlob los yog cov nkauj cov muam los yog lawv cov ntxhais cov vauv yeej los sab ntuj tim ub los nyob txhua zog. Ces niam mob mob ces niam tas lub neej txoj sia. Mas thaum ntawd kuv xav hais tias yog kuv niam thiab, lawv yeej tsis hais kuv dab tsi lawm, lawv yeej tsis yuav kuv lawm, tab sis cia kuv mam li muab ua dej siab. Kuv kuj muab tau ib lub nyuag tsho loj ib lub nyuag tsho laus mus rau kuv tus ua niam pog ntawd. Kuv hais rau kuv tus hlob hais tias, hlob, kuv muab lub tsho no, lwm hnub yog hais tias niam zoo lawm los tseg, niam tsis nquag los koj muab lub tsho rau niam na, es kuv mus tsev lawm. Ces kuv rov qab los lawm ces hlob kuj hais tias ua li, muab rau qhov no es yog hais tias hnub twg niam ho nquag lawm los kuj tseg, niam ho tsis nquag los kuv ua hlob kuv hais tias muab ces muab tau kawg. Hlob kuj ua zoo heev no rau kuv thiab. Mas los tau ob peb hnub ces niam tag lub neej txoj sia. Ces lawv kuj muab tej khaub ncaws ntawd rau niam hnav tag, kuj muab kuv lub tsho ntawd rau lawm thiab. Ces niam ho cov me nyuam kuj hu hais tias kom kuv mus saib thiab no los kuv kuj xav xav hais tias mus los kuj mus, kuj yog niam lawm es lawv txawm tsis yuav los niam thiab txiv kuv tsis hais dab tsi kuv yuav mus thiab. Kuv kuj ua niag dev siab zoo li no, kuv thiaj li niam siab tsis mus saib thiab. Kuv mus saib ces kuv kuj mus nyob tau muaj ib ob hmos li txog thaum lawv muab niam pov tseg. Kuv mus nyob rau hauv lub ntees hauv mas kuv tus hlob ntawd nws kuj hais rau kuv hais tias, niam ntxawm, tej nqaij no ntau ntau es koj muab ua es yuav tau coj mus rau tej me nyuam noj. Nws twb ua zoo hais li no rau kuv thiab los kuv kuj xav hais tias ua li os kuv mam li ua. Tiam sis kuv twb tsis ua thiab, kuv xav hais tias tsis yog kuv li hauj lwm, kuv txhob kov tsam lawv cem kuv thiab. Lawv muaj lawv neeg kov tej nqaij no lawm es kuv txhob kov. Kuv twb xav li no es kuv twb tsis kov kiag. Ua cas txij li lawv muab kuv tus niam pog no coj mus pov tseg, ces hmo uas lawv zov hmo ntawd ces, ua cas lawv cov ntxhais los yog cov yawm yij los yog cov hlob cov niam tij lawv sawv daws txawm cem kuv ib hmo hais tias, ua cas kuv nyiag lawv ob txoj saw kub thiab, kuv haj tseem muab lawv tej twj taig diav nqa tag lawm thiab. Tseem cem li no ib hmos, ces pom di lawv xav hais tias ntshe lawv cem li no los tsam kuv yeej hnov los yeej tsis ua li cas. Kuv ob tug me nyuam tub ntawd kuj nrog lawv zov hmo ib hmos. Mas kuv tus tub thiaj los txog tsev, kuv tus tub thiaj los hais rau kuv hais tias, niam, nag hmo lawv zov hmo ib hmos mas lawv cem koj ib hmos hais tias koj nyiag lawv ob txoj saw kub thiab koj muab lawv cov diav nqa tag, koj puas tau nqa? Kuv hais tias kuv tsis paub hais tias lawv saw kub nyob qhov twg a, kuv tsis tau. Ho tej twj taig kuv niam paub thiab hais tias nyob qhov twg kuv twb tsis paub thiab ne. Ob, nag hmo lawv cem koj ib hmos na niam na, seb koj puas tau los tsis tau, yog koj tsis tau los koj yuav tau hais na. Ces tag kis kuv xav xav kuv thiaj li mam xav hais tias, tsam no tus hlob thiab cov nkauj cov muam lawv sawv daws puav tseem nyob txhij nyob txhua, ces yuav hais los cia mus hais. Kuv thiaj li nrhiav tau ib lub tsheb thauj kuv mus txog rau tod, kuv muab lawv tej me ub me no, tsis muaj dab tsi tab sis muaj tej nyuag poom pev xij uas me nyuam nqa los mus ntim dej haus ces yeej muaj. Tej nyuag nqaij ntawd qhov me ntsis me ntsis yog lawv muab los rau tej me nyuam es tej me nyuam nqa xwb. Ces kuv hais tias tej no peb tsis txhob noj thiab tej niag poom pev xij qhuav no peb tsis txhob yuav, es cia muab xa hu rov qab mus rau lawv. Es thiaj li muab tej nyuag ntawd xa hu rov qab mus cob rau lawv tag nrho. Thaum mus txog ntawd ces kuv hais rau kuv tus hlob hais tias, es ua li cas nag hmo nej yuav cem kuv ib hmo hais tias kuv muab nej tej diav tej twj taig nqa tag los yog nej ob txoj saw kub kuv muab nyiag lawm thiab. Nej li saw kub nyob qhov twg kuv twb tsis paub hais tias nej lub tsev no nej yuav taj muaj ib lub lab kub nyob rau qhov twg es kuv yuav muab tau. Kuv twb tsis pom thiab, es leej twg ho ua tus pom kuv muab. Kuv tus hlob wb sib hais thiab ib ib tug yawm yij tib si nws yeej yog kuv cov Hmoob Lis thiab. Ces peb mus sib hais rau ib qho chaw mas kuv yeej hais tias kuv yuav tham kom tau, tab sis kuv tus hlob hais tias thov koj thiab niam ntxawm, niam los niam nyuam qhuav tuag, peb tsis xav ua plaub ua ntug, kuv thov koj thiab es koj cia li yuav kuv ua hlob hais, koj txhob hais dab tsi, peb tsis xav ua plaub ua ntug. Kuv hais tias yog kawg, koj ua hlob kuv yeej, koj hais kuv yuav. Tiam sis kuv xav ntsib ob tug phauj no ib lwm tso, twb yog tias ob tug phauj no kuv lub neej thiaj li liam tag li no lawm. Kuv xav ntsib nkawd thiab xav nrog nkawd tham ua ke, koj mus hais kom nkawd los nrog kuv tham tag thiab tso tseg. Kuv tus hlob yeej tsis kam kiag, yeej hais tias yog hu nkawd los nej yeej tham tsis tag li, tsis hu. Tus hlob yeej tsis kam li. Mas hlob wb yeej sib tham mus tham los thiab tus yawm yij ntawd yog kuv cov Hmoob Lis thiab. Kuv hais tias kuv xav mas yog ib lub koob tub sab lawm, yog kuv tuaj nyiag nej saw nyiaj saw kub no, yog kuv tsis tau, yog kuv tau xyov nej yuav muab kuv nplua npaum li cas na. Mas kuv xav li no, cia nrhiav kuv ob tug neej tsa thiab nrhiav ob tug kwv tij tuaj, peb sib hais qhov no kom tag. Kuv tau lawm kuv kho, kuv tau kuv them. Yog hais tias kuv tsis tau lawm seb nej hais li cas. Cem kuv npaum li no lawm kuv kuj tsis tshua tau txaus siab thiab. Mas wb yeej sib hais ntev na, ces lawv tus yawm yij ntawd kuj yog kuv cov neej tsa thiab, nws txawm hais rau kuv hais tias, koj neej tsa yog leej twg? Koj neej tsa twb yog kuv ne. Es kwv tij ho yog leej twg thiab? Kwv tij twb yog tus dab txwj ntawm ko ne. Hais li no rau kuv. Kuv thiaj hais rau kuv tus neej tsa ntawd hais tias, es koj hais tau kuv li cas? Thaum ua ntej kuv hais tias cas koj tsis hais rau koj poj niam cem kuv tag npaum li? Koj tias no no no, kuv tsis hais. Kuv hais, lawv hu pus lis tuaj ntes kuv na, koj twb hais li no rau kuv xwb ne. Es koj yuav muaj peev xwm hais tau qhov twg? Kuv hais no rau nws, ces nws kuj cia li thiab. Ces kuv tus hlob ntawd thov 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 kuv tas zaj tas zog tias kom kuv tso tseg xwb, txhob hais dab tsi kiag. Kuv tsis nyoos li, kuv hais tias kuv tsis tau tso tseg. Yog nej tsis hais tsis muaj chaw rau ces kuv ho mus hais kuv neej kuv tsav seb lawv hais li cas. Ces muab tso tseg li ntawd kuv thiaj li mus tham rau kuv cov neej tsa nyob rau tom Looj Xaj. Mas lawv kuj hais tias, koj tuaj tom no phauj, koj tuaj es peb mam nrog koj hais, koj tuaj. Kuv thiaj li khiav khuav mus txog kuv cov neej tsa, kuv thiaj li mam li mus sab laj rau lawv, tham rau lawv, lawv hais tias tham rau peb li no tag, mam li muab ib xo mus rau tus yawm yij thiab ob tug los tim ub los seb nkawd yuav tuaj ntsib los tsis tuaj xwb. Lawv yeej hais li no, lawv thiaj li muab xov mus rau tus hlob ntawd thiab tus yawm yij los tim ub los. Nkawd ob tug no dab tsi tsis hais li, kom nej cia li tuaj ntsib cov neej tsa no xwb. Ces ob tug thiaj ua tsis dhau, ob tug thiaj tuaj, ces muab sib hais ib lwm tag nkawd hais tias thov thiab thov zam thiab no los cov neej tsa los hais rau kuv hais tias lawv kom koj zam thiab koj puas zam? Kuv tias yog kuv yuav zam ces thaum hais puag tom tsev tod kuv yuav zam ces kuv zam thaum ntawd lawm, kuv yeej tsis zam li. Kuv tsis zam li no ces lawv thiaj li rov qab hais ob peb lwm ces tus hlob thiab tus yawm yij nkawd thiaj li tau poob uas 600 ntawd los kho kuv kev tub sab. Nkawd thiaj them 600 kho kuv kev tub sab. Kuv hais tias ua cas nyuag npaum li no xwb, ua cas nej tseem yuav txais? Lawv tias xij peem lawv twb txaj muag lawm, lawv twb es tsis muaj ntsej muag lawm, txawm li cas los tsuav yus tau txoj cai kav chawj, txhob xav dab tsi, es yuav li ntawd xwb. Kuv cov txiv ntxawm cov neej tsa lawv hais li no rau kuv. Mas zaj dab neeg no mas nws los xaus li no lawm thiab. Es kuv yuav fij rau peb ib tsoom kwv tsoom tij, nej nyob deb los yog nyob ze kuj xij peem, nej sawv daws nrog kuv mloog zaj dab neeg no thaum pib txog rau thaum xaus thiab. Es nej thiaj nkag siab hais tias ua cas muaj ib zaj dab neeg zoo li no. Yog ib txwm hais tias tej uas yeej ib txwm paub hais tias muaj zaj dab neeg no lawm los kuj haj yam zoo, ho yog hais tias cov uas ho tsis tau paub los nej kuj pab mloog thiab. Tsis hais tus qhua los yog cov kwv cov tij, tsis hais tus niam txiv yug los yog ib lub xeem, nej sawv daws mloog kuv zaj dab neeg no, nej thiaj nkag siab hais tias thaum lub hauv paus pib los mus txog rau lub ntsis seb nws muaj lub ntsiab lus hais li cas. Es yog nej ib tug twg tsis nkag siab rau qhov twg los nej ho sawv daws pab hu tuaj rau kuv thiab es peb sawv daws thiaj sib tham nkag siab. Txawm yog kuv ho hais tau siab rau ib tug twg lawm los thov nej zam lub txim pub thiab, vim muaj ib zaj dab neeg hais mus li no thiab, es thiaj tau muab coj los ua dab neeg hais los nej thov nej sawv daws zam lub txim pub tsis tau hais rau ib tug twg thiab es nej sawv daws nyob zoo nawb.